Jouk, me oleme Iirimaal ja teeme siin siis mõned autovideod ka. Ja esimene auto on meil siin Darren McNamara Audi S1. Et natukene asju põnevamaks teha, siis vaatame ka siis muid pille, mitte ainult driftikaid, sest driftiautodel, mitte driftikaid, ühesõnaga mitte siis Driftmastersi võistlusautosid, et oleks natuke siukest uut asja ka siia videotesse. Nii et see siin on Darreni Audi ulme, lihtsalt ulme, nagu juba siuke toorik, aga ta ütles, et see oli unistuste auto, et lihtsalt see Grupp B ralli pillid, need on nii tuusad, siis ta otsustas teha siukse driftilaadse pildi, sest ta ise on igast formula drifti lasknud ja igapäevaselt tegeleb siis driftiautode ehitusega. Nagu ikka, käime väljas selle asja üle, tagant, seest ja siis vaatab, mis kapoti all on. Tegemist on siis Audi 80 Coupega, mis oli tehasest esivioline, neid tehti quattroid ka, aga see oli esivioline. Nüüd jah, targemad vennad ütlevad, kuule, et S1 oli ju hoopis tegelikult oli lühema teljevahega. S1 kasutas veel sedaani, seda A-piilarit ja tal oli siis uks oli üldse kaheukselise Coupé pealt nii-öelda, see tagumikuga pill. Jah, see pole nagu päris S1, aga see on, päris S1 on lihtsalt nii kosmosnumbriga, et see on parim ja see on väga tuus. Ja pikem teljevahe, ega see driftimisele halba ei tee. Välimine osa siis, originaalasjad on meil siin uksed, katus, natukene põhja siis tõesti ainult jalgade ruumi osa, et kõik ülejäänud on ümber tehtud. Podikit, kõik on nende poolt tehtud custom. Kõik, kes on Grupp D ja Darreni pilde näinud, teavad, et talle meeldib aero ja siin seda jagub normaalselt ja ei saa üldse pahaks panna. Minu meelest tema see aero teeb need autod nagu nii üle võlli, et see on nagu nii tuus, täiesti siuke nagu time attack, bikes peak meets drifting, siuke kemüüse, ülituus. Alustame siis siin, mis siin pagassis on, siis vaatame sillad üle. Algus vaatasime, kuidas see siit lahti käib, aga tegelikult on suht lihtne. Tada! Siin taga siis me näeme suhteliselt suurt Mishimoto radikat, see on dual pass, ehk siis vesi käib veel siin ringi ratast ka. Seal on meil elektriline veepump nagu kombeks, elektriroolivõimu siia taha toodud, see on Opeli jupp. Aku on siin taga, aga nagu näete ilusti on need aku laadimise otsad siia kõrgemale toodud, et oleks hea laadida seda. Grupp D enda paisupaak. Ja samamoodi, kui sa siit sisse vaatad, siis sa näed ühte alumiiniumpaaki, mis on ka siis Grupp D enda toodang. Nad teevad ise väga palju siis performance juppe ise ja paak on siin nende oma. Nuki siin see tankimisava ja nüüd ongi kõik siin taga või. Nüüd vaatame silda, aga silda sa näed ka peaaegu siit. Sild ühesõnaga, kuidas see auto saab siis tagaveoliseks. Darrenile meeldib, kuidas S käitub, ehk siis S-kere. Siin on siis S14 tagumine tala. Praegu on siin veel GTR-i differ, sellepärast et Quick Change läks Shannonidele, aga siia tuleb Quick Change ka. Pool teljed on Drive Shopi omad, kõik kaikad on Grupp D enda toodang ja tagumised pidurid on meil Willwoodid, mis on siis 2 suppordiga. Vist olid 2 suppordiga või? Juba valetan. GTR-i pidur, GTR-i support on jala oma ja Willwood on siis kässar eraldi. Ja kui te arvate, et kõik see aero siin on lihtsalt, et pareme külge ja ei. Vaata, siin on see pooleks jagatud see antikasse, külje pealt näed. Ehk siis pool on sul downforce ja pool läheb sul radikasse. See ei ole lihtsalt kokku klopsitud mingi aero, siin on ikkagi mõeldud ka. Nagu ütlesin, siis pidurid, eks ju, Nissan Willwood, vedrustus on KV ja mis väljad käivad auto all. Okei, nad on ka edasi müüjad, aga see ei loe. Workmeister M1, 3P-d, 3-osalised, päris väljad. Väga tore on näha sellist asja driftiautol. Üks asi, mida kasutaks liiga vähe. Värviline pleksi. Sest kui te mäletate reeglitest, sa ei või toonida kilega, aga sa võid värvilist pleksit panna, sest see on läbi nähtav. Sa näed siin, kui juht on. Variante on palju, aga värvitud pleksi, ülituus või siis tooniga pleksi. Kõik need augud siin on kõik radika jahutamiseks lisaks. Siin on meil üks läheb siin taha, üks läheb lihtsalt salongi, et lisaõhku peale tuua ja siis siit ülevalt tagaklaasist lähevad ka siis radika juurde, et oleks ilusti jahe see olukord. Darren on peenike poiss, ma ei ole nii peenik. Oba! Ütlen ausalt, et ma vist ei näe siit väga hästi välja.
või tundub väga kuidagi imelik positsioon, aga tegelikult see parempoolne rool seda olukorda paremaks ka ei tee. Aga vaatame siia sisse siis. Sparco istmed, ilus turvapuur, kõik turvapuur, samamoodi kõik metallitööd asjad on siis Group D ja Darreni poolt tehtud. Kes ei tea, siis lõppkokkuvõttes Darren on Group D omanik. Ette vaadates meil on siin ilus seemisnahast rool, siin on Group D nupupaneel, mis on päris äge, et siin on niisugune see lõõtsaga siis joe ja kõik su nupud on siin lähedal, siin on süüde, kojamehed näiteks, see on mu lemmiknupp vist, party mode, huvitav, mis see teeb. Kõik juhtimine on meil Haltec, samamoodi siis Dash on Halteci oma, siin näete siis Haltecil on ühesõnaga erinevad boksid, mis sa paned juurde, siin on näiteks siis EGT boksid näha, siin on suur kuivkarteri paak, suur custom koda, pedaalisüsteem on custom, elektriline gaasipedaal, siis siin on see rooli sammas, siis on väga äge jupp, et see on meil siin Sweet MFG, ühesõnaga see sammas ja see kinnitus on selle firma toode, see kinnitus näeb kuidagi eriti mõnus välja. Nagu näete, siin on DMA Sequential, Group D enda kässar, siin selja taga, siin karbonkattete all on siis sama paak, mis tagant näha oli. Ja nii ongi, selline suhteliselt simpel on seest, aga sul ei olegi palju vaja. Ja nagu näete, siis kõik need torud, mis siin puud on, ega ta otseselt polegi seda ehitanud nii-öelda võistluste jaoks, et see on lihtsalt pigem niisugune demoauto, aga Iirimaal on nüüd sellest aastast või eelmist aastat täpsemalt on reeglid palju vabamad, et sa võid sildasid vahetada, nagu siin on see S14 sild taha pandud ja ta ütles, et tema on see, kes neid reegleid kirjutab, nii et kõik on väga hästi. Aga üks asi on, mis ma saan siin öelda veel, ma võtan korra telefoni ka, sest reaalselt mina polnud varem kuulnud seda. Meil on siin Asnu Veyron B1 Fuel Pump, ühesõnaga üks kütusepump toodab kogu sellele kremplile siin kütust piisavalt ja nii ongi, et selles mõttes pidi olema ka niisugune uuem toode, et on brushless ja kestab kaua vaikne ja toodab rõvedalt kütust. Et kindlasti jälle üks jupp, mis internetist üles vaadata, et äkki on täitsa mõistliku hinnaga. Ja nüüd lähme vaatame siis kapoti alla või? Seal on see õige paardi. Ma siit välja ka saame. Aga muidu kõik asjad on pea kõige koha peal, rool võiks olla nõks kaugemal minu maitsele. Ja muidu on päris hea. Vaata veest ka see, mis on see summuti, mis teeb selle asja ägedaks. See on tilgakujuline, see ei ole nii raske, lõika 90 kraadi põlv õige koha pealt puruks ja sul ongi tilk ülikõva. Ees ka see võre on siis tehtud täitsa S1 stiilis, et need väiksed tuled on ja nagu see teema tal on, et matt must, matt hall ja kollased aktsendid või? On õige sõna? Aktsendid, on küll vist. Mis on kapoti all? Mis sa arvad? V10. Mis Audidel veel head on? DDI. Kusjuures DDI-st on siin küll midagi. Siin on meil rida 5, ehk siis üks ilusamini kõlavaid mootoreid maailmas. Jep, just ütlesin. V10 on ka väga ilus, aga pool V10 on peaaegu parem. Nii, sidur meil on seal ACT 3-ketteline, 7,25 tolli. Mootor on meil Audi rida 5, aga see on stroogitud 2,7 liitriks, täpsemalt 2670 ja see on tehtud siis siin diisliblokiga, ehk siis DDI blokiga, custom vänt, custom keps, custom kolb, plokigaas on tehtud Group B järgi, ehk siis reaalselt siin on kõik nukad, klapivedrud, klapid, kõik asjad on siis Group D standardi järgi, nagu omal ajal olid need võimsad rallipillid. Tuleme siia külma poole peale, siin on meil 1400 pihustid, taga me näeme seal fuel pressure regulaatorit, tahate firmat ka teada või? Turbosmardi oma, Nuki filter, siis enda poolt tehtud custom sisselaskekolle, päris suure mahuga tundub olevat, elektriline drossel ja nende enda tehtud siis kuuler ehk kärg ostetud, vannid ise tehtud ja nagu näete, see tee siin on tal mega lühike. Ta ütles, et otseselt ei saa aru, et see väga palju päästaks, aga ega see halvemaks ka ei tee. Mootorist veel, siin nagu me ütlesime, on siis kuivkarter, kuivkarteri pumpa näete siin ja nüüd siin on väga äge tükk, see on meil, mis on siin? Peterson,
ehk siis USA. Ühesõnaga, see on filtri siis housing, ma ei tea, mis eesti keeles võiks öelda, filtri jalg, nagu näete, siin on meil kohe see õlirõhu kell või andur käib juurde ja siia otsa saad panna trelli ja enne mootori käivitamist saad siis trelliga lasta õlirõhu ülesse, et see tihtipeale on näha, kus tüübid võtavad selle kuivkvarteri rihma maha ja panevad siit otsast, aga siin on kohe eraldi. Ehk enne käivitamist õlirõhk ülesse ja kõik timm. Kumma poole peal siis custom kolle, ta just ütles ka, et näe, mõra on tekkinud, et ta pole ennem tähelegi pannud, ta peab natukene üle käivitama. Siin on Turbosmardi Wastegate, Garretti G30 660 turbo, rõhku ma ei küsinud, aga jõudu teeb see 635 hobujõudu, Newtonit ütles ta ei mäleta, et see polegi selle auto puhul nagu oluline, et talle meeldib lihtsalt selle auto idee, et kõik need numbrid ei olegi tähtsad. Praegu on siis niimoodi, et tal on Redline on 7700 ja turbo tuleb järgi sükke 4 tonni ümber, ehk siis ruumi täitsa on sõitmiseks. Siin me näeme siis veel eraldi süütepoolid igale silindrile, eraldi EGT andurid igale silindrile ja siis siia on ka tehtud valmindus siis lambdade jaoks, ühesõnaga nad seadistavad, siis nad kasutavad üldlambdat ja siis vahetavad ühte lambdat veel erinevate silindrite vahel, et saaks siis segu eriti täpseks ajada silindrite vahel, et oleks mootor töötaks nagu mega puhtalt. Seal on meil vaakumpump, ehk siis mootor ei tooda piisavalt vaakumit pidurite jaoks, et ta võtab küll siit mootorist kaane alt ka vaakumit, aga lisaks on veel siis vaakumpump ja pidurid on veel ilusti vaakumpumbaga võimendatud. Ees veel on meil custom sillatala. Custom sillatala külge on pandud Weisswabi kaikad, siis on veel Weisswab V1 käänakud, need on natukene customiks tehtud, et lihtsalt nende maitse järgi. Roe latt IS200 ja kusjuures ta ütles, et see on uus latt Nissanitele. Et see Nissani enda latid on kallid, neid pole ja lähevad väga kiiresti katki. Et on nüüd seda IS200 latti testinud teise auto küljes terve hooaeg, ainult pooleks need rooli otsad, aga latiga ei juhtunud midagi. Ja nad müüvad kusjuures seda kitti ka. Nad müüvad tegelikult rävedalt kitte, sa saad Corollale panna S14 tagasilla, eks kindlasti minge vaadake Grupp T kodukale ka. Seal on väga palju nagu do-it-yourself kitte, et tellid mingisuguse metalliunniku, keevitad kodus paika ise ja kõik sobib väga hästi. Ülejäänud on sükene suht lihtne. Siin on meil õliradikas ja nagu ikka need mootorid on. Makipuus solenoid, KV amortide reservaarid, ehk siis süke väga mõnus. Siin siis ka need top hatsid, siin on S14 jupid, eks ju, need on katted ilusti peale pandud, et oleks lihtsalt kliinim. Nagu ütlesin, siis auto teeb 635 hobujõudu, kaalub umbes 1200 kanti, et ta natuke tahab seda kergemaks saada, eriti uste arvelt, sest uksed on veel originaalid, aga ta ütles, need lähevad nii ilusti kinni, et ta väga ei raatsi. Darrenist rääkides, kui ta oli 18, siis ta alustas driftimist ja juba kui ta oli 19, siis ta läks USA-sse. Nimelt Darren on Formula Drifti lasknud. Alustas ta minu meelest, kas ei olnud isegi ühe Falcon kirjadega Corollaga, aga seal ta oli siis 8 aastat, tuli tagasi ja siis siin Iirimaal läks täitsa hulluks ja hakkas selliseid vägevaid asju tegema, ehk siis Time Attack, Big Spike meets drifting ja ta on teinud neid paljudele klientidele, näiteks Sultani AE86 näeb väga tuus välja, tal endal on see 240 SX, siin kõrval on ta, mis ta isaga tegi, on üks Peugeot 205, mis on mingi rallycrossi laadne vist toode. Ühesõnaga, ta on teinud väga ägedaid asju, Drift Gamesi C6 Corvette. Ühesõnaga, minge vaadake Grupp T lehte kindlasti, ta teeb YouTube'i ka, ta räägib päris palju tehnilisi asju, väga huvitavad videod on. See olid kõik. See oli Darren McNamara Audi S1. Ciao!